Thow ta laa khang guang dana, aniu guay ta laa khang guang dat ni tuang. Phuaibut church ta Jisu Khrista laa khang guang dat puni the. Mi kiu kaganv kiu mi hei di the, mi kaganv kiu taw di the. Phuaibut church hei tabui sw nina question tei. Heikum nga laki, ata laa khang guang dat puni the, ata laa khang guang dat re tw tuang nai tei, mi tuang kandih khou ai tabui sw nina question rana the. Heikum nga laki, spirit of prophecy khou tabui sa bo. Puipu guay hei, puipu ganvsaekc kazauh phuizaeng khou ruina, kapui kapu tingkauh kai thangc ku bam puni the twna sa e. Ku bampui ganv khou, kana thu guang tum mak khe twna sa ganvsaekc hei. Nang ni ai ni thay mak khe kiu thu. Ganvsaekc, kapu, kapui, kapouc, kanei hei guang bam puni the twna sa e tingkauh thangc hei. Nthanmei pumc akhat swna, tiki katow kana thu guang tap mak khe twna sa e. Heikum nga laki question akhat sw puni e twna sa e. Nang thu tingkauh kai guang, nang na thu guang mak, tabui sw tina dui. Answer mak ge. Daw khang answer ni tiilou mak ge spirit of prophecy khou. Tabui daw kan bo, hipu, hipui tei. Answer mak ge. Tingkauh kai guangpui ganv khou, kapouc thu guang, katow thu guang mak. Nang tow thu kumna tingkauh kai guang mak tuang thu, nang thu guang. Aniu selfish Christian sw rui khou, gaychamv hei thay bam tuang ni the, ai kum sw e thei tingkauh kai tat puni the twmei thay makmei thow nai. Ganv khatna simei ding e. Tanmei khang the question hei. Ai kum sw e tw tuang nai di thu, ai tingkauh kai tat puni the twmei ai ni thay, nang ni thay.